magnifica vero ad quid est rabili pascali festivitat ad populus ad beati cellulam in qua comoratus saepe frequentavat cum angelis devotus ad venit et singula loca alambens osculis vel irrigans lacrimis qua vir beatus ante sederat aut oraverat sive ubi cibum sumserat vel corpori quietem post multos labores indulserat classe navium praeparata trans ire parat, ut beatum sepulcrum adeat, et cum fletu veniam deprecans coram confessore se prosternat. Navigantibus autem illis, tentatoris in pulso comoto vento, classes in profondo demergitur, et sexus uterque ab amne diripitur comquem procellas fluctuum rotarentur, et spes omnis evadendite perisset, una omnium vox in clamor proferto dicens, miserator matine, erripa praesent in teritur famulos, famulasque tuas. His dictis, ecca afflatus aurai placidus, artus submersorum sub vehens ab undis illaesos omnes litori quod desiderabant unda famulante restituit nec ullus de perit sed cuncti salvi pascalia festa summa cum exultatione perfuncti sunt non enim defuit illa virtus quae Jordanem skindens populum sub aquarum molibus margina renta traduxit.